Hai ang le ta, ani bwsaino twiwi ma uanamani si ta sa si de. Twmani aswk ma uana lang kha ba? Hai o, chini class ni Songita bai si mili laiwi ano cheat khai tong lai lo ho. Bofro, boro jaga, nwng le biyang nuk lang kha bo? O, thangnai horni imango ka. Oho, Probhu yoi. Nwng bo yaklai kokma ha, aswk imang rok bai sale. Sama ya ko, mwkthang rogo wngwi phasi tongma bo. Kwbwi, nwng ba bwskango ano party rwna hin sa ble. Twma pokjak sa de pai phlai lang. Bro, rang kwrwi kho, rang tong phuru khe rwnai kha. Oho, baire pore phai tei phu hi. Kok rok sa si sa tei liya. Hai ano ba hajaknai kwbangma siko, hai ang le Black Korean se hwnjak tong khe ba. Hai chini college o ang bwswk popular wng tong nwng idi si. Tra bo beng sinai bo. Hey Somai, nwng di ano cheat khai tong te lang ha? Oro ba Songita bai hajak lai te. Biyang ni? Nwng le biyang rogo nugwi le hai rok wng tong phai lang bo? Gyan kwrwi hai khe. Nwng ba hai rok sa de wng tmo? Nwng le ano le boro jaga le hajak lai tong lai ma nuk lang kha ba? Thangnai horni imango college ni theatre tola o hini rok Songita bai kwnwi hajak tong lai ma le ha. Hinkhe nwng bo ani imango o Black Korean bai hajak lai ma le. Ang bahai aphuru time pass khai tongwi ma si. Bono de nwng le kwbwi hi kha kalang twma. Ang bo time pass khai ko nini imango thangwi. Bui walai tongsani ang bo o bwkrwino pasi propose ma khaigrani. Hoi bwkrwi, ang bo nono hamjak si paila hamble, ang bai relationship bo phaisidi. Twma? Hamjagwi? Never! Nwng waisa swk nini mwkhangno aina o de nai naila? Hai, hayama khai tei boba no propose khaisa khaisa. Horo rogo nukha khe bai khas ma painai. Brawi lungtrwk pas painai. Hinkhe nini bukhuk le twma swk warlang ba? Nwng ba borok no sasi kebeng monogwi cha mano ha ble? Nwng twrok ba mamoli si. Nwng hai rokno ba 100 jona bo chawi monok paima o. Akhe no raiko se swng mano sol tongo ko. Baby, nwng ano bwswk hajak bo? Je duniya toma sing hajak ka nono. Ah, nini mote hinkhe ang duniya bai baksa londi kotor hai sible na. Hai homani yo. Hai si, ang thung sijak. Do, tabuk ang question khainai, nwng thik khe answer ma rwnai si. Hinkhe do sadi, baisa diging hinkhe nini favorite manwi berajak, tei baisa diging hinkhe ang bachajak. Nwng se bono choose khainai? Bono sadi swng nang hinde? Of course, nono ko. Oh, nini mote hinkhe ang nini favorite ya hai sible na? Sijak ang. Do, tabuk hinkhe nwng no bai yes kaisa ma sanai. Tabuk le nwng bwrwi rok bai text khaimani yakai rw ha de. No, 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 yes, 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 no, no, yes, yes. Oh, hinkhe age hinkhe nwng text khai tongo hai sible na? Ang sijak, nwng hai nwng. Ang ba je khamani koi bai text si khaya ble. Indo, nwng si yes hoi tong ble. Do, saphidi. Ta Sakni o bo nukbai yes ma sanai. Tabuk le nwng Sangita bai kok samani yakai rw hade. Yes. I mean, no. No, no. I mean, yes. Ah, yes na. Hinkhe nwng bo bai kok si sai tong tei. Sijak ang. Ang ba saya ble bo bai. Nwng si no ba yes kaisa si saro hinkhe. Hinkhe nwng bo bai kok saya hinkhe ba? Ang bo bai kok sajak ya hi sama ble? Break up. Hai, baby khwnagra de. Ime ta tangko de bathak gra le. Norok joto video paiya sak jora nai tongnai rokno hambai kata. Nirok chini video no naithok jakla hwnkhe like rok, comment rok, share rok tei subscribe rok khailai di ka. Hai nirok le comment rok saje khailai ya. Subscribe rok hai khai rwlai le. Takon hambai ka. Tei waisa video kwtal o malai lai sinai ka.